الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wala telenganda nan cu kuɲi, ay gumma, ay harimma, aleminamma, axirisimma, a sere dallante, daxa ke kamma, hari be garo daru, hari be garo lenki. Hari be ganta daxa ke kamma, ngo telengana YouTube, mango telengana daxa tana. Mi ga xeni kattanga en privé, odan kuɲi tantoxonda ɲammundo, anga ali hala bedi, adanga dingira be. Lenki tarata urungurane kabu, hijiriya nga 1440 sino 2, a ga gemu marasin xason 23, 2021. O ga taxu 20 ke siwo jabinden kamma xola adam moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. Ti toxonun po siru i maxankutun po kallanko. Ana huru ku nema. Na nema dumanten joxi kamma. Be ga nemandi ayna jidi, be ga nemantana ayna boga kamma. Yello siru gani siruni fanaye gafe. Na watunton caga jama, na wattun barken bagay, na wattun cellandi. Kasoranko Allah gani bagandi katti koru. Kayitin tanŋu, kayitin baligumu, benu ga munde yi, Allah gana kayitin ne wondiren jagi katti koru. Killi mundano, wisa mundano, golli mundano, kompa mundano, yaxari mundano, lem mundano, ya Rabbi, ya Rabbana, arna su ne wan. Sere su ga dadu wawu mundo yere, sere su haju ganga haranga madu wawu mundoy. Surtout kenke sere be ga dadu wawu liti. Allah wa be sutu tantoxonda ɲammundo anga dingira bey. Ado kebe ga nan pammi key, ada gan xawana ɲare moxo be, ay nan pammi key jaranda ti Allah kallan kaxu. Na tenku yero kanundo kompondo dingiranundi. Na fitnanun kari, na manxanŋun kari, no ɲa saxe habe. Ummatu Muhammad annabi ummatonu, o yumma hari gillo, o su kitabi bane, dina bane, silamaxu bane, alqibla bane, arno kari ke banaxu kamma. Sere o sere gati, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, Allah ga no dan xannen poro baka imbe. Sere o sere gani silami ɲa junubu anga ta dabari, bonta wasene ken dabari, o he malaikan noa. Junubunu ku arni buruwa, i fo banganto, i fo mugunto, fonu ko kusana tewno ana dabari, a ga ho Allah ya xiganto. O ga watu ga kat nanti Allah ya xe ŋoy, bari setane, ana funo sembe, yonkillungu, ana funo sembe, o da ɲaga ɲampo maxa junubunu kani suburu ga lew, ti Allah kallan ka xundo Allah horoma. Kalle ngana kiɲoy fanay ga he arnana wonde. O bi lagarno questionun jabindendi. O hama mi side ke xibaren konno. Kumpallo honne, bitello honne. Masonŋe ke a ɲiga terendi, buccinne a ga dagi kara. Ari ana golle ŋutu. Wacca ke alhamdulillahi ko tabe ga gollenki. Sappinden toxo fonne. Na wacini presque noxo fi ken ju sappiya. Gambiyanko natina raxi. I hagara tagay kiya girindi, tagay lemme kebe. I ga yorni terrasse kamma, i na selle ke kuttelle ga, i na sappi, ado askilenu, odo kuɲa hayme sasa, inshallah, ken palle keta, ona pentirin xibare, mbayro tappin xibare, odo golle ngame, xatu a xunna ɲa kenda, alhamdulillah rabbil alamin, gollen ca sammanke, a barken bugu, a barken bugu ade, ɲugomen xannen bugu geden. O ga hillandi be konno, axi yaxare ga wati wadi wawu mornu daxanga, ila ɲaxare ɲaɲaxi. Kine ke dalla fati kuna. Len ɲaxaru ko yandi xorondi. Len ɲaxare ke yaxi, a ga yaxi sere be a sumpu ɲana, fami ya qabila ɲani. Soxiye ɲa hagala hi walle, len ɲaxare ke do kine naxa. O ga suwatu sasa yaxare o yaxare. An kina ga fasina lemmun to ga maxa sakka yaxari manu. Yaxari ngabe tampiniya de. Haba tugunnu ku yogonu hamminta lemmu ku do kinanu naxan digamen di. Haba tugunnu ku haba xoro ku yogonu be su hamminni i mele ɲaxaru ɲa yaxun pincironde. Xoxone lemmu, gide lemmu, gide ke ga fati, ma xoxone ga fati, sere gabe anta kun kappi hamminga. O da Allah ɲaganda axi yaxare, alle ɲaxare ke, arna maxa gemmella do kinen naxa. Arna do kinen lingondi, arni ɲaxo maridima, ke yaxu arna barake ray, arna sabati, arna tonto, ti Allah kallankaxunga ado Allah horoma ada barake. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Nga hi sikkandi be konno, o gada yaxare kebe ke si wonja be ke fatawa dangente. Kebe gati te innu ngana gaja, yani kine yaxarin pana, ma ɲondo naxando ngana gaja, i ga diga muni naxa, bane ke xusa butiya. Détail moxo nan xusa mungu maxa hara ke so ke me jabiyo. Ne ti manoxo ma jaabi ya, parce que a ke si wo geni han, yaxare ke buti ya ke ta, i xa n continue, est-ce que ma jaabi duwa ba? I n continue ya ba, butte ke ya ba, walla mi xa na kuɲinde ŋara ba? Continue a kuɲinde ke, Alla ga na do ɲa sagene katta ŋa be, a ra nta muɲini, a na ni laxaran kutiyen na ŋari an di na, a yaxe ŋa ndi teyinne ke, xawa tarama ɲaxa ŋa, xa xo mari di ma, a ra nta ke muɲini. Gella ga na ke muɲi bire be, hari be an ga na kuɲi, an ta n danxunu, ke ta ke, an xawan juganden di, a ga liŋa nda kuɲi, a ga ma haran jaabi, an da baraje kita, a ga liŋa nda an xa na n danŋu ŋara siraxu ŋa, junubun ta ŋa. السؤال الأول, ke si wo hana be ga yere. أختها مريضة. A xi yaxare ɲa tigi da ɲaxare ɲa ni a watunten ni. Na simati xasu tummi da an ta du seda ga koma ŋa. A ga hôpital ŋa, da tele holla gay. A faga dugu, a faga bogu du seda kubito wa kundo ma har dalla de. I da ga digamu, har ke ɲa digamu kuma kare siri, an da digamu muku siri. A na xo tension ɲa ga na maxana. Xa i da ga digamu, a digamu kumullu a ga da digam pana be koni da. An na komori jaga nanda an luwi da. A ti ke ni faran na xuɲa i ri ga ti na jofandi ŋa tonŋu. O wa duwa ŋa su dangani xa ke dan ke fare. Mina ke jofando ya. Allahu akbar. O da sitti ke damma da maɲa ga teringa nda na ɲigu manda yaxari manda lemina manda xirisi manda sira dallante. A do be ga ro lenki. A su na amina lago o ga duwawu be konno ke a xi yaxare da. Sere ga ne duwa ŋa an xa ga tini amina. An xa haga duwa mene, duwa amina wureni a yi na duwa ŋun jaabiya. A ra wa ɲini yogo hay tini amina. Yaxarin xase yogo hay tini amina gi guppunŋu do badama hara wari. Alla hay duwa ŋen jaabi ndi ke ɲa sabun ŋa. O da Alla ɲaaga subhanahu wa ta'ala ŋi da ɲaxaren da. Alla ga na saha ɲaŋa da. Alla ga na girindi na taxundi. A yi na girindi na terendi. Saha ŋa Alla maxa jalla wa ala. A ra na saha ɲaŋi da ɲaxare ke dangani. A ra na laxaya kinangi da ɲaxaren ŋa. Alla ga na girindi na sigindi ko a ga ɲi moxo be. وكن لطيفا بها في كل نازلة لطفا جميلا به الأول تنئ. Allah. O da ɲaaga Alla ke yaxare. A ga i saxa xa sumani me maɲi digamunu. A ga da digamen joppa ma simme ho hoy. Nan do na duwawu londi da. Alla ŋa tunandi ke groupe a ma taxu ti an kutande de Alla. Ke groupe a ma taxu ti fitnay, a ma taxu ti gajaŋey, a ma taxu ti sumpu kutiyey, a ma taxu ti manxaŋe, a taxu ti manxa ya Rabbi. O na mi fahamundi an dina ke, o na duwa me da, o na me xanu a taxu ti ke ya. Alla hara ga na ni o ga ma ɲa, Alla hara ga na ni groupe ku seren cu ga ma ɲa, surtout o simme di, mangara soro yogonu ku ɲi groupe ke di Alla, an na kun naxantinten ŋa ni, ke jama be su ga terinkene, honda daga ke kamma, o simme maxa, o ya liŋinto ku ɲogonu ɲina diya. Alla groupe ke hara ga ne groupe ke seren cu ga ma ɲa, o da ɲaaga ti groupe ke taxu menke ŋa siro, ba taxu do dina ke sankinde ɲa. Na me xaranŋundi, na me simmandi, na me questionun jaabi, nan duwa me da, na me dema, Alla taxu ti ke yi, nda simma taxu menken ciro, a wo da ɲaaga Alla duwawu soga dorondi yere. Soro ku ga ti amina, an na jaabi tantun kaxundan pankandan kudura, a dan be ga do kahume yi, naam. Arna ke a xeexari girindi na sigindi, a do wotunte su ga saxa wa tentexendi wa su'alu thani. Ke si wo hillandi ɲa hayere, حين كان والده في الحياة لم يكن يعطيه المال. I haba ga ɲi birantaxundi haqqati kebe, a ma ɲi xalisi kinniya. Ken bire i tugunne, i ɲa xalisinun payini. I do honu fayde, i kilungi haqqendi. Kota be ga golengi faba ke fati, i na kun xalisinu tugana kam moxo, bawo i di fayya, anta seda aljawab. O na tanda jaabe ŋa axi, رحم الله والدكم برحمته الواسعة وجميع موتانا. Alla yella ga na hinne ga habay, ti Alla hinne yurwande, a do silami su ga buri ŋiɲe ke wuri gelli Adama, malengi dan ke sarata wa thaniya. Nga hilandi be konno السبب في ذلك. Ho be ga ni habaru ku yogonu ga nda dungene, xalisin kinni lemunun ŋa, i ga balle xalisin kinni remmun ŋa, lemmu ku tugunnun ŋa na i birebe, sabu hana be ga i بعضهم فقراء, fabanu ku yogonu fonti maxa. A walla ɲagana i ɲaxame, a walla ɲagana tiye, a walla ɲagana sukuru, a gana hollu benu kita, kello a kun kinnan kinga ti xanda ga tayen taxay aranta. Wa thaniya, sabu hillandi, habanu yogonu ga ndi remmen kunu xalisi, a ma ɲa ko nanti fonti maxa de, لا يريدون أن يتعود الولد على ذلك منذ صغره، إنما inta munda leminen do xalisi ge nandemi hane. Allen buccinne, maxa do xalisi yigeyende mindi. Maxa do xalisi kin, a ga liŋanda a do tankali gemmunde mindi. Kuru na tankalin xobanda. Xa fonne fonne a nan toxa kunu xalisi. An ga na lemmende mindi xalisin kinende ŋa, a ga na daga wandi banŋe, a ga na wari ga ma kine, a wuttu. Wa thalitha, hi sikkandi be sarno kuy gonu ga nda dungene, xalisin kinni remmu ŋa. Bon, i yaxenta xalisi ke kinindi sabuwa. Bire be ga tan ke ni lemine ɲayi. Amma yaxi. An da mugu de, feton taŋa, dullen taŋa, watten taŋa, a na xalisin kinna ŋa pour mani. Nan daga bonondi ba. An ga tu nta dungene, wa rabi'a. Sabu naxatandi be habanu yogonu, i ga nta dungene xalisin kinni lemme ŋa. A wa ɲini lemme ke mane ŋa sago ŋa, an ke ma ka wa n babay. An baba roxono. An baba na taxu noxu be an ke na dangino. Sigi noxu be an ta sikkino. An ta n baba terinkana. An ga na di ken na baba ngu xalisi hara ga na maxa wa kinna ŋa. A na harami. Wa khamisa, sabu karagandi be habanu ku yogonu, i ga nta xalisi kinere mukuyi, khuliqu bukhala'a. I habanu ku yogonu kesu heti, kunkun ni kutu nganu ɲayi ta, hombo gu xalisi ŋedo kenta hohoy. Wa sadisa, sabu tumundi be, habanu nga balla xalisin kini lemmu ŋa, i yogonu, i na saxanu ku xonnaxu ɲa saxa lemmun kamma. An ga na ɲaxen xoni moxo wo moxo, maxa xonnaxu ɲa saxa lemmen kamma, lemmen ga na ga ma kahimayi. Wa thalitha, nga sikkandi be ko nan nan kembe ga tandan baba ga zinum bay. In kana zalika fi sigharin, ken ga na ɲi an ga tugunnan kara, a ga na ɲi an ga tugunnan kara amma xoro, fontanŋa, boska ma balahi, xa gella ga na ɲi an ga balahi ya su, an xoro halle ya ni an ga na ke moxo dabari. A ko nan gidano kura benu ga n xa nan baba xe, an na komida, sere ga na sere xalisi ga, a ga ntaxano, a ga fati, a xe maxantalle mongano, kuɲan cikka battende, a na wa ɲaana nati yambani. Wa su'alu thalithu, kesi wo sikkandi be ga yere, ummuha a'ma, mundu an khalaqaha Allah. A ti gelli Allah ni ma taga kota be, anta fo walla. Jiminte ɲani, an da mugu de finkinte ɲani, ama hari bane wari xa alhamdulillah. A dire muncu sara ke finku wadi, leɲugu tummi, leɲaxaru naxati. Naam. Sasa keta, aw ido kenken deme keta, xo a finku ke xibare ke, ido ken deme, a dire muncu sara ke finku wadi, xa sasa na xo faqile ke xa hagala hi jaxasini. A faqile ke yamma xane. Anta hoho haqilana, hari sallen noxo, sallen moxo antatu. Ale ɲaxaru kuna xati be ga maxa, fillollo kadi. Fillon be ga maro kadi ga ma kun mundu, i fagada fillandi, fillo ke be ga no i ga mi mundu, i fagada bane mundu ko ken kun fillandinu di, i ma ti le ɲaxare kenta yaxina toxi karaɲa ndexini. Ke su kita faqile ke ga bugi moxondiya. Ida daxa ke damma damma ɲago, o na do wisaxa yaxare ke da al jawab. O na ti jabe ŋa, nas'alullaha an yashfiya ummaki shifaan ajila. O da Allah ɲaga jalla wa ala. Allah ga na saha ɲamma da jawaye kamma. Na barke boga watte ke, na haqqile ke sagi moxondi. Amma dan ku wattu, ni ɲanga dangani kisiyen cabunga imbenga. Ni ɲanga dangani a xannen foroyenga imbe. O da Allah ɲaga ay na sabariye ka hoda xa maxa wa thaniya. Nga hillandi be ko nana a yaxare, fa haqqan inna hada mu'sifun jiddan. Tonŋu tonŋu kamma ke moxo, a toxinte ɲani, a sunonte ɲani, lemme gi mamunda moxo be. Hanna ma wari yaxonday, ma xanda gesu katta joxe, xana gesu katta kompe. Allah n kitini ke moxo, lemmen ta munne ini ma wari kundu. A ga xo, masha Allah, wala quwwata illa billah. Sarna xa ga nta munda. An na lemme ŋari kunu xa kete ŋara konan xaso. O ni komo ɲayi, sagonta komonda. Allah hohurnuti Allah kiti ke ay jalla wa ala, Allah kiti kunduwa. Wa thalithan, nga hi sikkandi be ko nana axi yaxare. Mimma yusahilu lakum hadha al hamma. Sabunu benu ga xa xa demana, amma ya xollage, a faqilen pagala gina njaxasi. Nga tu ke sunon denni, suno kahi sunoyi, hammi kahu hammiya, xammu kahi xammiya. Hobe gana waxa demana ke suno, na honne bugay, sabu hana xana tu, nanti, masha Allah, sere hinki, ma sere turi ke duna noxondi a ga n pasu xa may. Yo, soro Allah da hinkun jamma soroyi, a da turun jamma soroyi, kun nan paso kuda xa may. An ga na ke hayita, an ta si wo ɲankana wa thaniya, sabu hillani be gara waxa demana. Alhamdulillah, haram ma gane a yaxo ŋa rage, a faqilen ga jaxasi, alhamdulillah, a ga daxa kulla warjaxendi, xa ga sikkite, xa ga sikkita xibarun ŋa. Ken do lemme ga nta xa ma maxa yimme xa. Wa thalitha, Sabu sikkandi be ga nda dabari, honne ga bakka xa maxa ke sunoyi, لعل يكون في هذا نجاة لأمكم, xa kuntatu ma a ga ma kisiye, ma a ga ma kisiye jahannaba, a sabu na ke watte. Ke ti hadise mari, Alla ga na i ga ni kome ɲaxon pilli raga, a ga na muɲi, i na kompiya sagana da arjanna, an ga na hay xa ma arjanna, an ga na laxura, arna ɲa kundunga. ورابعا, sabu naxatandi be ga ga de mana, honne bakka ke toxe do ke sunoyi, ken pasangunta xa ma gan fati xa ma wari mellew. Mamadi xa ma da xa sara finginde, ken do xa ga maxa xa ma wari xa. An ga du benu bada ga mi manu wari, xa kun ga da xa kun moxon ko ken karanga, a ti nan ken coyiniya. Tongu, hinku ke o nta munda, lemme wa sarna munda kenda, sarna le munda kenda, xa alhamdulillah, amma ya xo kurage, ndini xa da wari ke, xa xora jondi, xa da ɲi masalanga, a ɲa xa ɲamarni, a ɲa xa kabana, xa ɲa kundu, xa bugu kundu, ken do a ga ligan fatiha ne, xa ga ma wari, abada xa xo benu bada ga mi manu wari. وخامسا, sabu karagandi be ga ga de mana, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Honne baka ke xibare, soro yogonu manu toyi nan xoto xa kumma dan ke toye. Amma ta hinkiya, a kilen ga jaxasi. An ga na hay xa ma ga da xa kuncu sara moxo be ke hinkudi. Yogo ma haga da ke ŋuccen cu ɲa xungo ɲa. An ga na hay yogo ma wuron mu ma hay wuyini kahindini joxe ɲa di. Aga, a na hay ma walla, a ga ma kori man karay medu an giri haydene. Xa Alla ga ma saten ga mari. A wa dagana, an ta dagana. وسادسا. Hitu mundi be, a ga ga na simme day. A ga xa de mana xa na tu nanti. Alla ga lahi. A ga ma dalla haqqile ke xa bono. Amma ta haqqile bono sasa. Alhamdulillah. Faqile ke ma dalla ga bono. وسابعا. Hiɲerundi be xa ga na simme day. A ga xa de mana honne bakka xa ma dan ke sunoyi. الأجر والثواب الذي لكن أنتن. A na mugu de, baraje be ga xa da xa ma su dangani ke watte di. He bari ke baraje xoren ni saxa ga na muɲi, arno da xa ɲa muɲanoyi, na baraje ke saxa xa da, a na dallo da xa duku. وثامنا. I segundi be ga xa de mana, muɲini ke xibare honne. Xa na tu nanti, a xa da xa ma baraken kita, a xa ma taxe ke watte di, xa ga ra tampiye be ɲaŋayi, toppitan ne su, xa ga da ɲaŋayi, ken baraken ŋa xa da. A ra wa ɲini, xa da barake kita, xa ma dan ke toye noxondi, a ga maxa toyi xa nta ken, parce que xibaru hay sasa, xa hay kuɲana ma dangani, a ya xo nga maxa rage, ay me a na kuɲana duda. والسؤال الرابع, ke su na xatandi ɲa hayere, fajiri ŋa ra kannun pilli, an na Fatiya bane a xara ŋa manna ho kappaya, الجواب, a ga li ŋa nda Fatiya bane xara, a ga li ŋa nda fo ka hay. O du wandan ki na danga ti len xibaren xota a xay arnane wondi, ti Alla kallan ka xunda horoma. وثانيا, ke ɲanta, naam, ke ɲanta. A ga na li ŋa nda ŋa na fajiri ŋa ra kannun pilli sallini. A ga li ŋa nda xempe Fatiya bane, a ga li ŋa nda ho kaw Fatiya. والسؤال الخامس, ke su kargandi be ga yere. الذي، الذكر بعد الصلاة المكتوبة. Wirdu be o ga dabarni, o ga na duguta farlan jallu gu sallini. O ga na اللهم أنت السلام ŋo, o ga subhanallahi ke be konno. A ti ya Allahumma, o, an ga tan duniya subhanallahi, tanji kero sikko. Alhamdulillahi ke be an ga konno ken palle. An tini alhamdulillahi ya ba, man tini walhamdulillahi ya. Ke an di la samande. الجواب, o na tandangani jaabe ŋa. A ga na ni an gi sikki su wa lusana me yi. Ken ke an pay wan konno, ko a ga na nga, an ga ta, an ga na nga nan teliya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ma tanji ken do sikko nga ntimme. Ken balal na ti alhamdulillah. Wan daro no yara kunna geta. Alhamdulillah, an na ken xa ko, tanji kero sikko. Allahu akbar. An na ke ga duran ko, tanji kero sikko. A ga na li nga nda an pay su konno do me. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. An na hunci bana raga. Subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Jellanga ni su lusa me ya. An na wa wullondini ya. Hadisan terenga annabi jaabi, muhajiri gankon pu xarunda, تسبحون الله وتكبرون، تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33. Ke hadisi bane no gonde ga dari nanti, تسبح الله 33، وتحمد الله 33، وتكبر الله 33، anta torene, azuwa jana. والسؤال الثالث, ke su wa tumundi be hayere, yaxare ɲani عندها مشكلة كبيرة جدا, a ti hammi xote haydi. A di la sama di jaxala di windi yaxonga, ke ŋa ni kebe, yaxinte ɲani. Ki yaxi yigo way, i ganta yigo ke munda. Lemmo ŋi dana xa. Keta, message nun kusa wuru i do wandi yigo yogo naxa. I wi yaxu key de, i wi kine kon bendire mungi maxa. Xalla watunti kine ke munda. Message nun kusa wuru i do wandi yigo yogo naxa. A da ɲi da, a da lahidu ɲa raga me da. Nanti me sa, sere maxa sere me sasi taxundi, sere maxa sere foto taxundi, hohoni kappalle mamme sasinu muruxa, a da fotonu. Alla ga yingini ke da xallu muruxa, xa ken kuna, jaxa mi xallu muruxa, i fotonu ŋa maxa, foto maɲanton xani. I digan xannu ŋa maxa, digan xan maɲanton xani. I katta kandu wawo kitana, i gara konno, ke go maxi jamba i fotonu ko digan xannu kan maxi sanki ga kalla yagu ŋa, in kara, a yan pasida, i dan ku fotonu canki. Nin kara, a yan pasida, i dan ku digan xannun canki, yaxar kine gume ɲaniya, lemmu ŋi maxa, i do ɲaga du wawo wa. Al jawab, o na ti a yaxar ke dangani jabe ŋa, نسأل الله أن يسترك ويسترنا جميعا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الأرض. Nda Alla ɲaga jalla wa ala, ar no dan cu suturi ŋiɲen kamma, no suturi ŋiɲen ŋure, no suturi balliyen kota, na ke duwawu mugu fulla xirise go ay Faranci. O ga ɲi daga na xara Ahmada jikkinne, a ɲeri foye gey. Benu ga ɲi xara ŋa jikkinnen dalibo. Benu gin derengana. A xawa ke xirise tu Xalidu Njaay. A ga ɲi wuyini fonkare ke, a bakka maxa Senegal ya Louga. A dallano siri, nta tuma wa hinnano. Sere be gin derengana jikkinnen talibe anga ke foye. A ga ni fulle ke gano, nta tuma foye ke me wano. Boyina kamana foye ko a texe, texe, texe yata. Ke duna gillen taguman janga be. Nga na daga sunxasonu ŋa, o ga na xidime sunxasonu, i ga na minna mudun ka hobe misiden noxondi, i ga na honu kini ŋa, nga daga ni berayi, nga ni berayi, a duwa ŋen ni ke yi, jagana, ar nan tuturi ŋiɲen kamma, a do ŋiɲen ŋure, a do balliyen kota, o da ke duwawu kini a yaxare ke yi. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Naam. Aywa. Nga hobe konno. Ar no suturi. Ke duwa ŋe xore ɲande. Ambane ke de gida ɲaxare, seren po gabe gabe ɲa hayino igun kara yaxaren kara ke wa safu bakke. Alla ga maxi kitte kahu soroye gonu maxa suturanŋa. Mesasinu nga wuru serebe do serebe naxa. A na i kunga na bange, a ga ntaxa hartiya korome karana. Anda ɲemene. Wa yaxari ɲaxinte an na wara, a na bore, a na foto, ko an ken na ke moxo de. A na foto ŋutu, a na wara katta wandi gonŋa. A ga na kiɲa ŋa buruxa de, aha, nke ke hari tanda buruxa. D'accord, awa ki, abi o lanti wutu. Ko Alla ga da sere be heɲeta, Alla ga kiti be ga haybe ta haybe, digan xamburu, xanuyen digamu nga wuru, i go be do yaxare be na ga i ga toxo deri wure, bato lanti wutu. Alla ga na kiti be ga haybe ta, a ga ko yaxaru ku sasa, sere be ga na daga sare ti lemburenŋa. A ga na daga lemme sara hade gandai. Alla haga kiti ken nan baybe de. An na yogo hay ken yaxari maxa nke hene. Ken ga da tabe wutu kawlaxa. Kebe ga sare amame en tangutuno. وثانيا, nga hillandi be konno, على الرجال أن يتقوا وأن يصبروا، ولكن على النساء أكثر. Nga hobe konno. Awa jabi o yuguwa, on cabari, on kanu Alla yi, on cabari, o no kilun toxo dudu yaxarin xibare ke. Xa yaxaru kuwan xawa nan cabari nan kanu Alla yi, ni kilun toxo yime nan xoto o yuguwa. Mani honi ngara kenko, i gollanta xenne yaxarenŋa direct, na tolaxun ko yayi. Ane ehe, sangalle be ga i gondo yaxaren naxa, barasi be gi naxa, i go kenta sagu ken sangalle wakka. A ga ma moxo ŋari yaxaren maxa. Awa sangalle ke xa problème ŋari hebe, sangalle ke ga na xenu, an taxa tagene xadi. Ke ani problème ke mene. Walla gelli hari i go ko i go wala kun xalle xanu yehe turu ɲani. I ga na hari xenu yaxarenŋa direct. I ga ni immen kara yago ke do saxamo ke yi. Wallahi yaxare ke ga na diga mure ɲabay. I go ke a mungunayya. Xa ga ma diga mure ɲabay tan, a da follaxe ŋu yaxaren kane. A ga banga be, fa galiban yaxare su ga na ɲi a moxon xoten ga ni. Sere i go be ga na diga, ga diga mure ɲabinay, a di nanta wasene, anta killen ŋu ɲini igun kane, turu ɲana ken kita xote ɲani. Ke ya ni ngati yaxarun nan xawa nan cabari siri. I yan xawa na holla xa ke tallan fereme na xotondi. An na mugu de. Sabu hillandi de ngati yaxaru ku an xawa nan kanu Alla yi siri. I yan xawa nan cabari siri. Haybe nga na ɲa koni yaxare ɲa ɲagunu ke hinda me nan xoto i gonŋa. An jen nan ku ha Alla ki ma ku nanga na ko cellan noxondi. A wariniya. An nan ku fotonu ga na bogu sellanŋa. Hari ke go wa xallu nga na bogu an ɲa ɲagu nan xoto ke i goy. Sabu sikkandi de ngati yaxarun nan xawani kilun toxo yi mendi. Koni i gu ku ho gabe o jambene. Hari i ga na ti haɲaxiniya, a hay do na ɲiga, an da do yaxuwa. Yaxaru kun maxa ɲanin jabar de. An ge me ga da question mbitu kunu, nga question jaben kamma. Duro to ke hay de. An ken katu an ga sene ke kammo, an kina wan kompen di, an lemmun ŋa an kompen di. An do turungen na konta kitollo me naxa, xa na message nun xeyi me. A do fotonu, an ken xa ni kina gume ɲa lemmun ŋa maxa. An ga na kebe ko nan danga ya an kina yi, an tan kina munda. Ken peti hujja yi, duruwan tan maxa ken ŋa nanti boni man dan ya an kina yi, an ta munda. Ken peti sabu wa ga kinna ŋa sariyan kara, an do turungun na ɲa hiya. Yaxaren nan xawa nan cabati ya nan xoto giden ŋa. Yaxaren nan xawa nan xoto wa de giden ŋa. Yo, an maxa killen ŋu ɲi do wandi gunna, an maxa i soyen gabondi, kallu ngora xo an maxa gabondi, xo yaxaren ken nan xoto wa tan, yaxaren nan parati kan ŋu ɲi me di de, an maxa farati yaxara xondi, turungun nan maxa yi. Haybe maɲa, sakka yaxare ke hinnan be, fala quwwata illa billah. A ga na ɲi sasa n ga nta n kina munda, hari a ga na n ga nta, an ta n kina munda, an ti lemmun ŋa xa naxa. Yo, xa ke, n xa na ken ke bedi dalile. Yaxare lawo i go lemmun carna, a na nta munda. Xa hari a ga na n ga nta munda ke ta. A ko nan coro ɲa da. Sariyan ma ke ko yaxare su da, nan ta n ga nta n kina munda, an do wandi gun na ɲa dome. Xa, mal go juma, sara sire gine wa jongi. Yaxarun kitanden ne ɲa nta tu hoho gani de. Yaxarun kitanden ne ɲa ni kota be ga go lenki. An ne wontana jimmun lemini. Ken xa ga bange be an ke ŋa kanna yaxare be. An ga simmana ke, ke ŋa ni moxon ko ke da ni ɲagundini ya. An ga mamulli ke ɲa nta ɲagundini. Kube ŋa an ke ŋa simmana ga go yagudu loxon xawaramma. An be ke ɲa ɲini sere tangante ŋa nan xoto hoho dambe. Yaxaru ku yogonu, an da xalisin koya, an di kita. Yogonu, an di jakki, an di kita. An di wari mey, an di kita. An di nene, an di kita. An da garen koni da, an di kita. Yogonu ku ni kortene ya. Arno tanga. Wa su'alu sabiu, ke yani ke so ɲerundi ŋa, a ga ti wadi wawu murunu, hada ma ko ke da mancu walew, xarle ma ɲaɲi ya, ma tini ga da Qur'ana ke su tanga ba, mi da gadiya tanga Qur'ana ke di ba, kota be ga golen ki mungo. I ga da ho tanga i mungay. Ken patan gallen ŋa ya de. I do ɲa ga duwa wa. Al jawabu na ta dangani jabe ŋa. Nas'alullah an yubarika lana fima allamana. Wa ɲi wa ɲari jugana ilman nafi'a. O da Alla ɲaga ga do xaranŋundi honne be. Ay na barake ray. No war jagatu agum nahande wa saniya. Nga hillandi be konnanna. Al mudawamatu ala al mahfuz hatta al maut muhimmun jiddan. Seren ga na kebe tanga, an na malayna toppitana raga maxa dugu tanga ma kallen. Important xoore ŋa yi. Ho be ga ken ko i na ŋa nanti seren po tangande. An nan xawa na malay a maxa dugu tanga. Jibrilu alayhi salam, a do annabi alayhi salam, sine su sunka songanari. Jibrilu gari, nanti annabi na Qur'ana ke sagandi maxa i na terinkane, mana tangay ŋa hin, mana tangande ŋa hin ni moxondi. Qur'ana ke annabi malayya ma da ga fatini, ken da koy nanti batarambi he Qur'ana ga na tange, maxa wara ga mbirni wasaniya. Hillandi be ga koy nanga nanti sere ga na Qur'ana tanga, an nan xawa na malayya an da mburi, annabi ga do ɲamari nanti Qur'ana ke o maxa farata di, a duguta yen nan jewon tanga na ɲogo me injiti tontenga. Wa thalitha, hi sikkandi be ga koy nanga nanti Qur'an tangandana, an nan malay, an dan karan nan maxa mungay, nanti fayda xoore ŋa yi. Hadise be ga tali xiyama xummane, i na ti Qur'ana ngumen da iqra, warqa warattil kama kunta turattil fi dunya. Qur'ana hafiju xuma i nan tigi na ti li. A jenne ta sunan nan kamma hay. Na ti o ga na ke Alla tan nan cege. An na Qur'ana xara, an tangande ŋa na xempe no gube, an ŋe tasin pakken xempe no ɲayi. An ŋa tu be ga na Qur'ana tanga ŋa mungay. Kasara xoore dan kita. Amma famu aba. Seren nan duro to an nan malayya de. I ga di sere su da tanga aga. He. Qur'ana tanga nana be di Qur'ana ŋa burni. Sakora ngeke. Allahu wa thalithan. Nga sikkandi be ko nan dangani. Sabu be ga ɲaana Qur'an tangandana ŋa munguni Qur'ana ŋa a da ga nta xa kalla. Sabu hana hammin do hammin ŋa bonne. An na Qur'ana tangandu ta keta ke an ke na mugu nanti kaci da beran xobo, kaci da watirin xobo, a di ya bakari hijunga. An na ku sawiya ɲa, Qur'ana di gollo ngoro ŋa ma mulli. Wa thaniya hillandi tarkul muraja'a wal qiyam bihi. An ga nta Qur'ana muraja'ana, an da na hilene tay. Bye bye. A daga na de. An farati ta, a wati na ngani kambe fo, mamaran xanne, an na to yi kuɲi. Wa thalitha, sabu sikkandi be Qur'ana tangandana, an ga mungunu Qur'ana kasratul ma'asi, Alla kute nga boye. An dan dar miski tarinkayen do yaxaren xibaru do pirti parata Qur'ana, A ken di gollon xoro. Wa rabi'a, sabu naxatandi be ga Qur'an tanga, nana mungu ɲinan Qur'ana ŋa. Kasratu hubbu dunya, duna xanuyen po danginte. Ken ga na ga sere be ga da Qur'ana tanga, Baqara ma wa Nasi. An ken xa ya ken ga bakkaro duna dun ke be keta. Allahu akbar kabira. Yo, xa sere be ga na mungu do Qur'ana, a ga ra tanga ga mungu da yi, ntuwa xunte dalile di, nan di xo a da junubu kita. Ora wati ta kasare honne de, a kasare siri mi ani men. Wa su'alu thaminu, ke si wa segundi ɲa hayere. Khataba akhuhu ibnata khalihim. Fa aba waliduhum. Bisababi fitnatin madat baynahu wa bayna khalihim. I xo xo na tugunne ɲandine gale ɲaxare munnu. I haba bara. Sabu be ga maxa, sabu be ga no, fitina i wande mi dangini, i haba do i ɲege ke naxa, ke a na ga ma dunŋe, i xo xo na tugunne ke na, i ɲege le ɲaxare mundu. I di gida xore ŋari habayi, a digamu di haba tenŋa, habe ke dunŋe. A ti ha i dunŋe, xira kenta di de. Ke ta i ga haga pare, nan di wa xalisi n xeyini kudo habe ke na denŋe, murundi xalisi, habe ke ti kenta inda hare denŋene. I ga na yaxu ke taxu kundu wo, problème ɲaana i ba? Al jawab. O na ti jaabe ŋa, in kana al amru kama dakarta. An ga na hinin ko moxo be gelli kundu a ga na ni, xa habana nduro tana here ɲa ke fitina be ga da xa na i ga na ga, a na buguno fitina mari ndi ke an da tubogu, fitina ga na ro soron naxa, xa na me kumana me xeerinu ɲa yi, an ga na hay kulemunu wa me munda, a mari habe ŋa bara, fitina ke ga dangi, an dangi o maxa taxundi, duna yimme a depenni kenda. An na famu de. Naam. A maxa wa ga balla le ɲaxare ke yaxiyen ŋa, ti ke sabu wa kundu sasa, xa alhamdulillah, a ga dunŋe, a dunŋe wo, xo a tintira ke a rona di. Xa da ko xa haba tugunun da kun na faren denŋe, walla xa gida xore ke be ga da xa haba xanjo, ken na faren denŋe, a xa na yaxunta hina xa ɲeme ho honda di. Wa su'alu tasi'u, ke yani question kabundin ŋa. Ibnuha, a ti ren ɲigo, Awa, wa kanat la tara. Yo, i ren ɲigo ɲanda, i ne ga, question giri yaxare ɲa ya. I ren ɲigo ɲandi, i ne ga le ɲaxare ɲaxi. Yaxa yaxare ken ta ho walla siri. An ta ho walla siri. I da mugundi kunŋa, i ma koni da. Ma i go ŋa rono tay. An ga du jamba i xore fay. I ga na ke yaxu bagandi sase, i da sumpun kutuwa ba al jawab. O na ti yaxare ke da ŋa ni jaabi ŋa, hunaka ba'd al uyubi la yathbutu biha al khiyar. Lebunu wano ŋa ni yaxundi, kun ga na wari yaxaren ŋa, xiyarun ta sabatini, a wureni maniya, i go keran ta tini, i na yaxare ke sagandi, xa ni xasinun cagiya. Lebunu wano, seren ga na xa ga na ke muxundi yigon ŋa, yaxare muri haqqati xa ma kada, xo yaxare be a ne lojuru bangante gayi, a kane texente ɲani, yigon ceraxu lanta rono, xa da muxunday, xa tuwaxu ma ɲayi, a tini a xa le ɲaxaren payi, xa di xalisin beriya. Naam, yigo xa be ga ra nta yaxu dangani frein. A dibo ŋe lanta tiga xusini. Awa, xa da muxunday. Xalas. Duru an ga yaxare maxa na ti nta xa yaxundi. Xa ga nta lebunu wano ŋa ni kunni lebu buccunnu ɲa yi. Ye ki yaxaren coro ŋa na ke muxundi kinen ŋa. Hari kinen ga na ri kuntuwa, xiyarun ta xa da. An ta xa sini xa da yaxare, xa da xa yaxare ŋutu xa ni xalisinun koy. Kunni xo kandiya, masala xo hinaye. A da xale ɲaxare mundu. Xale ɲaxare ke binne ɲani. A ken da simma xulle ɲani. Xale ɲaxare ke a ken da simma inten ŋa yi me, jaxa inten ta yimme. Xale ɲaxare ke awa golli buru yogonu kamma. Xa ga na kum, xallu jabi, rahimahullah, wajili wali, xallu jabi, a daga wali nangani katimul ama. A ni le ɲaxaren pin kum mugundi murundana ŋa wa nahawi, bi an aro ken xawara. Ku lojurun dambu kundu, a ga nta yigo ŋa na ti lahi yaxare ya murunu, yaxare be lebu sugandey. Yo, a ga na ko kundu, xa ga na ku lebunu mugunday. Duru an ga maxa na sagandi xa na xasinun kini. Xa da yaxare ya mundu normal comme tout le monde. Yaxare ke binne, a ti gene simma yaxaren kulle, iyo ke binne ɲani. I gene simma yaxaren giri, jaxa ke de penni kundu way. Ay. A ra wati de, inte yaxare munna de. A ra sagandi xa. Inda na burun caganay, xa n ga ra kebe ko kunu sasa nanti ku lebunu, sariya nti, o kuma jabi nde, mal kuma jabi, nanti a daga yigon na ku muxundi, kota be ga xollen ki, wolin na maxa ku muxundi, i ko murunda nonda. O kiye ke do xirisi ku kiyen ta bana. An na famu, a maxa daga ɲa, xa na yaxare londi, a na ra batarangara. I kun kiye, i hammi yaxare, jikku, siroye, a da bogura kore meni, o ku xa hammi na farambare ɲani. Wa thaniyan, nga hillandi be konnanda, kudo diga, hobe gadi ngati, o maxa muxundi, o na suko lew, kudo, o na maxa duga doro diga me noxondi. Naam, bo sikkandi be garo gadi, igo ke maxa daga sagandi, ni mi se ngar ni ɲa. An na famu de, ken bire ke ta, xa ke ta, masha Allah, Alla ɲaxare ke a ga na ni, a ga nta yaxare ke munda. A ga ra wa yaxare, a ra wa yaxare ke walla de, xa maxa ti ɲi naburun kun cagiya. An na famu de. Yo, a ga na ɲi kuna, a ga na katu tikkitayi, a ga na katu muɲini, nan tikkitayi, nan tigitayi, yaxu ke ma bogu, ken xoni sira ɲan de. N ga da ken ko do hube, ku do fitinan na kara, xonnaxun na kara xadi naxa. Wa thaniya, n ga da ken ko do sabu hillandi be, bo ku heti lebu xoro, ke xare dan ke finku be kun da n ga da ko, c'est sûr à 100%, finku heti ke a ga ɲa finku xote, ke n ga na ga an xawa tunu hane. Wa thalitha, hi sikkandi be n ga ta ga na kata tikita, a ya sirenni. A ga na ken dabari su, a da hi xoten bogu yaxare ke kamma. Hadisen xa ti, من نفس عن مؤمن كربة. Sere be ga na hi xote bogu sere kamma, muslime kamma, mumini kamma, duna hi xoto, Alla wa laxara kota hi xoten bakkan kamma. Warabiya, sabu naxatandi be, n ga ta ga na kata garde, a na garde. Ku yaxarin dambu a ga banga be ga lemme su sarna, a ɲaana lembara kinte ɲa. Ke su wo tammundi ɲaani ke kitaba. A ti, i na axi yego watu, i xabila ke noxondi, korte nda na ɲaani, i saxay kat, bada hitti ke yimme ay, a korte ke xadi raga xanene, Alla ni boga maxa. A ho sire ke ta, i na ko soronda ba, i na du korosay, min kurayya ba, al jawab, o na tandangana jabe, nas'alullah. O da Alla ɲaaga an ŋaxi ke, yelli Alla ga na kanda, na kitten bo korten di lew, korten ni golli buru xoore ɲa yi, a wajabinten ŋa, ken xa ti alimamin xani xa, a wajabinten ŋa debugumun ŋa, wulatul umur, a ga na xura, nanti alimami be, korten da na ɲaani, debugumun ɲan xawa na bogay, i ya golle, iyo, i ya honi debu, i ya ndi debun taxundi, ni alimami nungu kini nome, i kulla a bakkay de, xa ti ngi xara ŋa zawdi, n jiki halle ya. N palasi hewo. Degumu ɲa nda kini ya i na xiri. Walla alimami ŋa jikku ŋa ma ɲa. Degumun kulla wa xillini, a diga ma dangani. Xa problème n bayiya, degumun cakka ke i kammo go nanti ke go korte nda na ɲaani. I saxa i kammo. An ke ɲa nda wari, an ke ɲa nda tu. Xa i kunta tu. Problème n bayino ɲa. N ga da kebe wari ta, duwa ŋa ginda ŋani yelle erno da kanda. Amma na ko soronda, nge langa da wa soronda ga nani gotondi, xo sere da maxa gaja. Nanti he, xa na xa moxon tu de, a ma ɲa de. Sere bure ɲaana nke. Kortu ɲaana maxa, xa na xa moxon tu. A ga na debugumu ku a ga lawa saxandi ga be ke bane. Na ko kunda mun na hanna ke ɲa yi. I na ku sabu wala mama ko ŋa, i na ko saga batten. I kulla wada wo. Xa ke ta kullanta saxanke nan ke diga be kundun kundun ŋa tanke nan ta dan korte. I ya ge ma wari. Problème bayi nan kunni. Wa su'alu li hadiya asara, kesu wo tammundi n pay a do banandi. Kesu wo tammundo banandi. A ti ke demi, i demi ho ay, i ga na sallini ni yaxon texe salle noxon. Surtout i da korosi, i ga na salle ke noxon, i ga ni yaxon texe tan. An ga balla maxa i nta mungunu. Arkannun kontindo sallen gollen kuttencu. Xi ga mi yaxon texe ta i mungunu. Yaxa texe sallen noxondi. Manai ma maɲawo. Al jawab. O na tanda jabi ŋa taghmidul ayni fi salah min makruhati salah. Na yaxon texe sallen noxondi, a ka hini sallen pi xonin doɲa. Maganani an ga na ho haramunte wari. An ga sallen noxo yaxare go dangi an kare, an mara hanna wala an na ɲaxon texe, fontay. An ga sallen noxon ŋa, an na ho wari sangano, i ga dangunti mi ga legene. An kanan ga ni wari maxa ŋi si wasa, an na ɲaxon texe katti i ga dangini fontay. Ma ke de. Xa pakkille me sunta ɲaxo, pakkille me sunta an kane na ɲaxon texe. Sallen makaruhu ɲani, qallu Jabir rahimahullah, wa takhassurun. A ga sallen makaruhunun kammani konti lawoli ngume, wa takhassurun. A do na xodor laga sallen di, makaruhu ɲani. Wa taghmidu basarihi, a do salla nan ni yaxon texe, makaruhu ɲani. Xa ke dange ŋa ti an ga na ɲaxon texe, an ta mungunu salle ke noxondi. An ga na ɲaxon ŋuɲi, an na mungu. Ken xa ni kayfi koy. Nta ken cabutu. An ga na ɲaxon texe sallen noxondi, an ta mungunu. An ga mi texe, an na mungu. Ke dangintu awun. Wa su'alu thaniya asara, kesu wo tammundo hillandi. A ti yaxar kubenu ga ni xabu ŋuttu. I ni yaxon cu muxundi. I na degero muxundi. I na talli hanu muxundi. Susetinu i ni rondi. Be ga na pare ku ɲaxaru murunu yaxu ŋa, aha. E moxo tana an da a ni ni xabu mbagandi. Alla wa ke murunu kundo a bumbini, a ɲaxinta hohoy. Ma gulleni, ma binneni, ma hambaro, ma harambaro, ma harambaro, walla ma harambaro. Seri xara wa gu, a ni xubano kummen. Ni xabun ken bakka. Ni xabun bagandini a susetinu ku. A na bagandi kittu kuwa. Bo sariya ma, Sariya ma dingira ke, sariya ma dingira gabe kini murundana ŋa de. O kulen kiya i dona su warame. Manda ga daga yamma ki donali. Kana daga yero soran. A ga na ro wotirindi dome. A na haga fiancé baane ya hina, n baga da mundu a hina. Ya gumma tahi. Sariya nta kinnan. Walla an baane la baane na xidi. No. Sariya ma ken kini sere su. Yaxare ke ri ni a di ju mahrami. A gida ɲigo. Dan coron nari. A na ni xabu ke bugu yaxo. Gella ga na gantani xabu tu, ken ke, bo, xexen xobe mo saxo bire. A na gambugu kittu ko, a na doromu ku moxon pa. Gelli yugun doromu wa gani ma yaxarin doromu wa gani. A na kuku ɲogonu kullaba. Annabi ti sayi bandangani, daga hayi. A ga ci da yaxaren mundu, a tanna a wari, a ti ma wari, a ci daga hayi. Xa yaxaren do ni xabu na taxu tangelli ke mundu. An ke ma hoho ko. A na ni xabu ke bagandini yaxo kuya. A maxa ro doroki deppudi, xa maxa karimey, xa maxa bogu debendi dome, xa maxa daga yile, gamben ko nati xa maxa daga yala, xa maxa daga resoray, xa maxa daga boîte, man na ngene boîte yimme de haragane, yaxunga tahi xa naxa. An ta ragana. والسؤال الثاني عشر، ثالث عشر ke. Ke su wo 13ndi ابن عمتها. A ti bayire ɲigo yogo wani, inte ganta yin naxanendi. Inte ɲa di de, ma ta watiya ba, ayin gozana xana ki xosa koti inten tano. Kufuna mangano, ko a yagunu ta ya, a ta wuyunna ila genti quelqu'un. Tambi lo ho sine. A xosa yagu ta. Kufuna mangano intin kufuna ma, ngana kellon danta tunu. Itana kellon dati ay. A ken ga na hina siha be rondi ken noxo foli ma. An ga na ra ɲin kollanŋa, an ga na rage, jinta kiɲene, an ɲintenŋa. Manai ma ga na ra yi a bakke ɲa xotendi ba. A ken pagati mina ken ɲa wutu. Xa intin kuhuna ma ke ima inta ken wutu. Ken xa moxon na yani. Al jawabo na ti jabenŋa. Awa, nta ti ke go ga yagu ti ke. Ndur bulu ma kuye ti hinu wa hinu benu. I go ga yagunu tiye. Nanti ya tenge ke inten day. Walla in kollan naxane. A ko toro ko na ga dawo. Lebu yogunu wano. Kun kontere yaxare ɲa yi lebu. Xa yigo ngenge way. Fo ga da ko galaxo. Yo ga galaxo ngin garti ma har yigo. Amma ga xoro buru. Ngana so ya ga xo beddi. E xoro jam. Hugo. Igo, e be wi, xa yaxare, lebu ɲa. Jugumuye, igo, non, c'est pas grave, na pasa nada. Sakka daga ni xasinu ngay. Masibo, xa yaxare, ay. A gabe ɲani, lojuru gabe ɲana no ŋani, i ga na igo ɲanta hoho torno. An bay kebe konno kunno go nanti inten da yimmendi. Ke ga na yaxare ŋa, ke hay lebu xore ɲe. Inten kontene yaxare le ɲambanŋe ɲa. An ke me yugo yugo wari inde yimme nta ba kunɲi mendi lew. Abadan na simana ko isiya. Xami ga kallam paramparo. Gella ke nga na tu kuna yagunu bakkata ya. An ga ta mali kunan dambe kebe a ga na sa nanti kundu ɲani. A ga na rondi jinta kijina yimmenŋa amma xa rondi. Walla a ga na rondi, an na i lagene, a na bagan. Xalas. والسؤال الرابع عشر. Ke su wo tammundi ɲani ke a do naxa tandi. يسمعنا دائما نقول السحر كفر. فهل جميع أنواع السحر كفر؟ A ti biraga be su yo mu ko yo ga na fatawa ke bagandini. O ga ti, walla wo bersu, o ga ti ni korten paramunte ɲa. Na, o ga ti ni korten ni kafiraxu ɲa. Est-ce que korten nonen cu wani kafiraxu ŋa? Ma korten none yogo wali, a na kafiraxu fe. Aljawab. O na tan na jaabi ŋa, naam. An dan ke tirindinde, a siro sirin xabe. اتفق العلماء على حرمة تعلم السحر وتعليمه. Tuwanon cu kahi, korte, nanti a xaranŋen paramunte ɲani, a xaranŋundinden paramunte ɲani. Sehe ke marna ngol ɲata. Xirime soxi kortendanan kafiraxundi. Kortendana. A moxo masu kafiri ɲani ba, ko an ga ti nga konno moxo be kundu. An tongono, ngegentini ata korte, junubu bane he kafiraxu ɲimme yani. Kortendana kafiri ɲani, tuwano neme soxi kende yani. Tuwanon cembe, o xaramoxo Maliki wa kappiya. Xaramoxo Ahmad ibn Hanbali talibon ŋa kappiya. Xaramoxo Abu Hanifa rahimahumullah. Kusu daga nanti kortendana. Korten ke nonen moxo masu kafiraxu ɲani. Digamen doro haramu yenŋa de, soxiyen dono. Soxiyen na kafiraxu ɲani. Tuwanon cembencu daga nanti korte ndana ga ɲa korte dambe suyi kafiri ɲani. Andorongadi. بينما ذهب الشافعي رحمه الله إلى التفصيل في ذلك. Xaranmoxo Shafi'i ma duŋe. A ken ti korte ndanan cu yati kafiri. A da détail ɲa a ti, فإن كان في عمله ما يوجب الكفر كفر بذلك. A ga na ni a kortende ke, ho ga di kafiraaxu golle ga ni, a ɲaana kafire ɲa. Kafiraaxu golle ga nda di xa, a da Alla kuta fasixi ɲa ni, a da junubu xoore dabari xa bari kafiri fe. Nda ɲi xaranmoxo Sinqiti, ke ni Murtaniye ɲa, rahimahullah. A ga ɲa maxa mamula kangama, a ga fatini Sinqiti, sahibu Adwa'ul Bayani fi idahil Qur'ani bil Qur'an. A ga na Shafi'i a raye ke ya kamma, nanti korte ndanan cu heti kafiri. Hay Ibnu Usaymin rahimahullah, a ga na ke ɲa kamma, nanti korte ndanan cu heti kafiri. O na hayiniya a kortendi moxo ke, o ga na kafiraaxu ɲa di. A ga na ni a do sanu, a ga golɲaŋa ti sanu ɲa yi. A ga howa ɲaana jinnanun da. Jinnanun xa a ga sagon dabarini. فهو كفر وصاحبه كافر بلا نزاع. Ke kaman ni kafiri ɲa soxiyen day. Xa ga na ni a korte ke, a na saharu wa dabar, dabar, dabar ni ta. Anta jinna xilli, a do jinna nta, lahiyun da a do jinna naxa, anta ho ɲaana jinna da, saharu wa ni ta ni kahume, a na xusa hiburen dabari serenŋa, ke kaman beti kafiri. Yo, Alla kutana ɲa ni, fasixi ɲa ni, junubu xooren dabarindana ɲa ni. Korte ndanan pakken ni o na kari a na xannen kutu inda ahli sunna. Xa i da men soxi ke korte ndana be xalle, a ga soron korte ti sahare ɲa yi, munon ta maxa. Mo na karniya, mo nta karni. Usaymin ken tan xawanan kara de, kafiri ken be xo na karniya. Xa Shafi'inu kummaru ŋi tanta kalla. Alla kutiyen dabari anta kalla. Donc, an ke so ke anda sirondi siri. Korten nonen cu heti kafiraxu. Korten none yogo wadi Alla kutiye ɲa ni, fasixaxu ɲa ni, kafiraxu fe, a dabari ndanan peti kafiri. Wa thaniyan. Nga hillandi be konnanna. Sabu be ga sigi, nge ga keta lakken da ga debi nga tini korte kafiraxu ɲa ni, korte ndana kafiri ɲa ni, nga ndaga hari kede taye konno, sabu fana, ma intibahu ɲa dabar. Awreni, nkiru ɲambugu du tuwano ncoxiye ŋa yere. Keta, a xusi ɲangen ŋa ni xo soxiye yimmen tayya, korte ndana moxo masuni kafiri ɲa. Wa thaniyan, sabu hillandi be lakke nda ga debi nga tini korte ndana ni kafiri, nga nta hara détail ne, parce que ŋara yen ka hunten na jamhuru ke. Xaranmoxo Malikunu kara ke de, jamhuru ke de, ku benu ga ti korte ndana moxo masu kafiraxun, kafiri ɲa ni, nka hinten na kuɲi de quwwati adillatihim, bawo i dalilun cembe buru. Yo xa ngana kahi kunga moxo wo moxo, soxiye ngana ri ke, an ke ngana karabane be wutu, an ga kahi ken karai moxo wo moxo, ke karabane xa ko, maxa diga muti ho ngana ɲa xo soxiyen day, a na soxiye ɲa na. Matumandi mbam. Ñi xawa na tini soxiye ɲaana, xanto ngono, nge diga moxo ke da kondu, a hayi xo soxiye suntayya, korte ndanan xabilan da mancuni kafiri ɲa. Wa thalithan, hi sikkandi be, lakke nda ga demi nga tini kornani kafiri ɲa, kuyuna hadama xun kanundi korten ŋa. Wa rabi'an, sabu naxatandi be nga tini korten ndanni kornani kafiri ɲa, namundana fo lakke ɲa taxe. An ga na ti sasa xo safayino araye ke, nanti korte ndanan cuheti kafiriya. Sere be ga na ya ga saharu ɲa dabarni kafiri be, a ga na dalla ken jahari dabari yi, a do jinnan xawarno me di wo. Wa su'alu li khamisa asara, ke su tamunno kala gande ɲa haye. A ti ke na dingira Europe, mullen ŋa xotono no ŋa ni siri. Fajirin calle i hejene ya de, garen talingi Alla i hejene ya. Xana nage miside ke dan xoti maxa i na salli kompen. Fa hal tuqbalu salatuhu? I wi salle ke ragana ba min daragana? Al jawabu na tanna jabe. Mulle ke gana ga kiɲe degere be serera ganta bakka anga terene mulle ke noxonde ampa gujumbana an kompe ke a pakkille mentanga li darura. Gella gana i mulle ke sere la wa terene. Alla an butten xotono an na daga an ma daga. An da wajibin toxono sere benu ga jaman calle ni wajibi ɲe. An da sunnan toxono benu ga jaman calle ni sunna ɲe kan calle jahande ɲa. Wa thalithan, wa thaniyan. Nga hillandi be konno, noxu yogo dangandi an ke so ke noxo, an ga ti yala hu man calle ke wara gene ba. Normalement, o nta konno kundu. O ti na njalle nga sahana ba. Yo, sere ga ne tuwana tirindini, an ga ni mori tirindini, wanti n ga na ke dabari, n jalle ŋa sahana ba. Xa maxa ti n jalle ŋa ragene ba, mori ke menti sallu moxo. Golle laganden tuwaxun na Alla maxa. Tuwanon kun ken banni, ke golle saha, ke golle ma saha sagay. Xa rage, a ma rage, ken tuwaxun na Alla maxa, jalla wa ala. Alla wa sallen calli noxun su ma manke. An ga na koy tuwaxu na ti, est-ce que an jalle ke gemu? Xa na Alla ma raga. Lagande ke do lagandin balaxu, ken ni gundu a ga komen do Alla naxa, yelle Alla ganto gollun cagoy. Wa suwaru sadisa asara, ke su wo 16 tumuni yani keta, a ti sisan ŋatte, ma asima ke yani ke yo. Sisan ŋatte ndi tampin, i ga na giri birenu rondi ndexen kene. I do su ɲaga duwa wo, o de ma saharen ko na wucen Allah. I kilu mogu da, o da Allah ɲaganda jabe ngani kebe. Arna sahane ngana nan cagandu maxa na watte ke barake mogan patenga. O, a mungu da, an ga to ku he jarandana. A ga na yogo ɲimme ga jarandini, ɲimme ga ɲarandini sasa. N ga na sahare be mugu, na saha, n xa na garde, awa sere ga na ri n ga jarana, o ku he jarande. O ku jarande keni, o ga ku benu kinna ga yato, a do na ko ben canki, a do na nduwa ga da, a do na ga conseiller, a do na here ni o butu, ni kari, na fitna nun kari. A ɲame. Gelli sere be ga de ma saharen konno, an ga no terinka, an no jaabi. Wa suwalu sabi asara, ke su wo 17 ɲa hayyere. Seren ni sarnon pilli baraken kita kamma ko i kara halle aljawab. Awwalan bid du'a. An cara nan kara halle an ga baraken kita an ga na duwa da na sadaqa maganda da. Wa saniyan, hi hillandi be an ga ra wan car nan baraken kitta tay, bi wafa'il ahdi alladhi tarakahu. Lahidu be an cara non ga da toxo, lahidu ganna timmandi. I ga ti wa ho ɲaana, i maxa ɲa an na timmandi. Wa thalithan, hi sikkandi be an ga ra wan car non baraken kitta tay kara halle, ikramu asdiqaihim. Nan carno me ɲaŋu ndaro, an paba me ɲaŋu, an ma me ɲaŋu, an ni dorni ɲaxa an paba, an ni baraken kita hari kara halle. Wa su'alu thamina asara, ke su wo 18 ɲa hayyere. A ti wo fasa wano ku, iyo mukkinga biraga be nga tini, awa toranne, toxon xadi de, i gu ɲa toranna ngaba yaxarun kamma. I wa ke diga i mukkinga nga ngaba ke konno. I ke i kori ke mpa hamono, i ke yaqqe. I yaqqe, hay maxa kare yeren xunneya. Ke gara tora be saxe kambe ran talaxamen. I ga na tinda mo ne da gare. Ba di ma daro, a di haba daro. Xa yaxaren ga sikkanan po ho dambedi. An da honne ɲata a sikkandi. A di kilihi, a di fiti, ay, a di jarabi, a di fitna. I ganta mundana wara, a yi ma di haba darono. A do kunkun na xallinge tay may xay ke. Problème ba di kena. Al jawab. O na ta nangani jaabi nga, naam. O da ken digame ko xa, o rando digame ke fahamu de. O ti Afrique yere. Toranga benne yaxaru ɲa kamanan xoto igunga. Europe, toranga benne yigu ɲa kamanan xoto yaxarunga. Ku digamun te gilli. Xa hari ken xa nga ti Afrique yere, toran nan gaba yaxaru ɲa kamanan xoto yigunga. A wure he nanti hari Afrique yere, anta yigo ngalla yaqqe nga torono de. Hari Afrique yere, an ga yigo yogo walla a inten kura, a yaqqe ɲanda inten kurandi, inten kullen pakati makkiɲe. Xa kinta gaba toran gaben na yaxaru ɲa kamma yere. Nan xoto igunga. O ga tu Europe xa de, yaxaru ɲa toran nan gaba igun kamma, dinanta igun tora yaxarun kamma. Ke digamen ta gilli o, xo hen none ɲani. Xa wure he nanti yaxaren ta Europe noxondi kinen ga da toɲa kenta no. Yaxaru yogono he Europe, Europe toxo ke ya haya, kinen tora be ga kamma, anta naxa hana, gajampunki duro, lemmu ngana goriɲa, a na xalisi ŋuta maxa, o wa ke sutu, xa, igu ɲangaba sonkono, Europe noxo, yaxaru ɲangaba sonkono yere, kara yere. Kara ke, nati yaxaren dangani. Amuɲi, daga taxan nan la, an na la terenga, an nan taxan lemmu ŋure. Yaxaren na daga wana muɲi. Europe ke, igu xore ke hayde gana wuma, jagana yenga xa wana muɲi. Ma famu, donc, nke ga ti Europe to, kara, toranga benna, yaxaru ɲa kamma, mati xo a su fere, an mini ga mi ke mugu, nta ngabiya kamma. Ana waɲini toranga yigun xa kamma yeren kunne. Iyo, nga hillandi be ko nan dangani. An da ɲaxati xibare te cekirima wa munda hina ba. Yaxaren ŋa hinga be ɲaana, a ga na ga kine munda, an da kunda barni. Gella a ga na ni a ga munda, an ga tunanta wa munda, a ga sikka nan di hini be nu de. Sikka mbogo ya xo ŋa. Wa suwalu tasi asara, ke su wo 19, a ti kena France ya. Xa Sénégalais si ɲani, ya saxare ɲani, i sare Tambacounda. I jonga sefa dugu Sierra Leone, ken Allah, ken pay 40 sine. I ga ɲi kunda be, i kunda ke a toxonni. Mati Maraka Kumba ba, Maraka Kumba. Sehadugun Sierra Leone, Sarlongo be nu torongoni. Sehadugun Sierra Leone, ke yaxare ti ke ɲi no ɲayi, Maraka Kumba. Kota yogo wa mi yaxanne yogo wa ɲere gedendi, i kunda kedi. Hadaman xaru i sonko. A kara, a kara, i kera kacce mpitta katara, kacce kere ga, Allah di dema, yaxanne tana kahiya, Allah di dema, i di yaxanne ke baganda, alhamdulillah, foho ma kita. Ay, 40 sine baka wacca mana hunay. Ken yaxanne ya kumpampayi di. Maxa birene ba. A ga ra a ga birene su. Lenki na ɲina yaxe a di remmu. Yaxare ke kumpanŋi di. I ɲi Maraka Kumba de. I do Gambiyanko ɲa ɲime kama. Yaxare ke habani modi xoore ay. Ximungudu a jammunŋa. Xa i do Gambiyanko ɲime kama Silla kundanko, Kamara kundanko, Tunkara kundanko. Numelinko do Gambi saranko i di ya ɲime kama. Al jawabu na terangani, jaabe ŋa sahihi. Gambi jonga ti Sarlo. Mara ngana Farancinu wari, Gambiyankan kirise xoppo xoppo, anta kafa. Harandu ga girisu benu walla honne Gambiyanko ŋa Faranci, kantoronko ku. Ko inan ko do basa kundanko. Kumbi na daga xa kenga laga heke. Gambi ken kencu joppe ti sehadugun Sierra Leone wa. Kenda Gambiyan kirise loxondi, annan boti ke maxo Europe no. Na tanda hillandinga Allah ga naxa baraji xeeri, ando ken ɲaxare, xa ɲa sabu ana yonkin kisi bakka kalle. Baraji duro. Awa keta serebe torongodi. Gella ganay serebe torongodi, an gana ke moxotu. An kinunga ke histoire di. Nanti yaxanne, adami yerne gedendi, sefadugu Sierra Leone. Maraka Kumba, Maraka Kumba kundandi. An ga yaxare ke no xutu, ma an ga haba no xutu, an na o deman no bogu kumpandi ke yaxare ke do na taxu. Wa su'alul 20, ke si wo 20ndi ɲa hay key. I yaxi yigo yogo ay. Jikku ana yigo ke yiranta jikku ke sansene. A da xanuyen ken bogi sondomendi ya pew. Jikku be ga yi xa gana wareme hari honnin ne. Laxara muraxu ngiri koy. Nan kana, nan xajahini, anan ɲankiniya. Nan bortono wa de, nan bogono wa de, xo tere timbagi. Laxara mburu xoore. A gana hoho ɲanganda wa konno. Xo a xanuyen ke ɲeme i sondomendi ya lew i maxa muxi. I ha ka kedi yirante xeeri hunci bane ɲana ke yigo da. Yiranta haqqi bane sigindini a xanuyen ɲanti maxa lew. Lemmu hillani danaxa. Ila hini yaxu ɲa bagandi. I ga da mugu nan tanta telle yaxarengi kina murunu yaxu mbakke nga nantiya mundani yaxu mbagandi. Solution be go ma gora ga kinne. Yello ga duwa wa kappi maxa. I kine ga changene, xa change nge, i ma saxay. Bo a gana girti ku golli buruwa, ku kahindu, i gana ko sere su dan ne mugu awara. Ke moxo ɲani key awara. Kun ke fanni ke. Al jawab, o na tan ngani jabenga. An ga ra hinin ko moxo be gana i kundu a gana i, fa hada laysa jayyidan. Ke jikku be kundu an ga ra ko nan ta wanki na gana sahananti kundu wani ke he jikku sire. Allah ti Qur'ana noxondi, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Xa da yaxarun kappalle maxuti hisirontaxu. Hisirontaxu heti ke jikku be kundu an pa kon. Kahinde, bajinde, loxonde, haybande, wartinde, ku he jikku sirwa. Xibaru wano yigo yaxare nga da igon xanu moxo moxo nan cagena xanu moxo moxo. Xibaru wano igo ngana kun dabari tan. A na xanuyen bakka yaxare ke maxa. Yaxare ke lagariniya, an ta xa munda. O de mi yigonu kondo nan xaso. Kumpiyinu gani hobey ho hana. Yaxare nga igo munda moxo moxo, an gana kun dabaray a gan xonno. Kasratu zulumi alayha. Toɲangunden ga bonde yaxaren kamma. Yaxaren ga munda moxo moxo. Xa an gana yaxaren toɲana, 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 toɲa. A nan xonno. An xanuyen baka giji mendiya. Hamin ta kamma ba. Wa thaniyan, hi hillandi be ga ɲewu igontu bakka yaxaren di, a na ga nta kan xanunu lew. Adamu rahmati alayha. Yaxaren ga na tu nan tanta hinneniya. A ɲeme. An nan tu bakka diya. Yaxaren ga da tu igon maxa nanti ke igonta hinneniya. An da boto moxo. Wa thalithan, hi sikkandi be yaxaren ga da igon xanu moxo moxo a ra ga nta ken muɲina da. Al ajzu anin nafaqati wal jima'. I go be ga ra nta yaxaren naxa hana, a ra nta yaxu da. Yaxaren ga dan xanu moxo wo moxo, naxa ke ken do ni petit affaire ɲa. Yaxaren ga be wala Alla wa tini ku ɲimme na du naxa ho. I yimme ndi dire mun naxa, ma Alla ga xeeri ŋa ra la xilli tini kota be. Xa yaxu. Yaxare ke dan xadoro ke ɲa yo. Warabiyan, hina xa tandi be yaxaren ga dan xanu moxo wo moxo. A ra ga nta ken muɲini an da. An ga na ken dabari a ga ɲaana sabu a ga n xonno an xanuyen ŋa baka gijimmen ŋa pew. Na yaxaren ka. Na saranon ka. Yaxaren nta ke munda. Guma batte, a wa sellene. Xa kahindi batte nta sellene, jawoyeti. Al Imamul Ghazali rahmatullahi alayhi. A ti yigandi bure ɲa pasanŋunta digan bure. Yigandi bure seren ga na yiga, a daga na bagandi joxe ɲa. Xa digan bure an ga na ro seren doronde a billa ga mungunay. Golle ɲande. Wa khamisa, hi karagandi be, yaxaren ga nta munda, yigo ga na ken dabari su, a ga ra wa yigon xonno, tafdilu darratiha alayha, na te nen pasay. An ɲaxen ga dan xanu nan cage nan xanu moxo wo moxo, a ga ra tu nan tanni tey nen pasiya, an da mara hankata yo. Yo, har nan telenŋo tey nun naxa, yaxaru ku kori ɲani yo, i xa ta munda, yigu kun telenŋo i naxa. Xa ke da wo ga ma kohi, an na, an di ke a ɲi karay. Xa ɲaxen ga ra tu ko, ta wo ko ta nan tanni tey nen pasiya. A ɲeme, an xanu yen naxa samaxa. Wa sadisa, i tumundi. Adamul qiyami bi umuriha. Yigo nga korni sikki yaxaren naxa ha. Yani a ga nta yaxaren naxa ha nati hari, a nan ken ta hari bane ɲaana yaxaren da. Lige saxu giri daga. Yaxaren ga nan xanu moxo wo moxo ke di, an xanu yen naxa sina maxa. Wa sabi'a. Hi ɲerundi be ga n jewuna yaxaren tubogu yigon di. Non, na yigon tubogu yaxaren di, pardon. Tawbikhuha amama darratiha. Na yaxaren jaragi a tey nen jondi, nan doxay a tey nen jondi. Walla mukkunu li xa banŋe, an nan doxa ɲaxe ke mukkunu jondi. Sakkati ke na katu ke, an da yaxaren kari. A nan xonno. Ke ga na hari taxu an maxa, a taxu kori ɲa kamma de. Bo a ɲa jahata ngarta lemun xoro. Xa dalla me kamma. Xa ke yaxare ke maxa la hanke ŋamene ma butu. Nan doxo yaxare ŋa a tey nen jondi. Na jaragi a tey nen jondi. Sakkati ke na katu a tey nen jondi. Na do a nan ke ɲa da ga na ware me yi, an na katu a tey nen jondi. Mbayro ke ɲa yi. Sehe ke mari benu ga yaxarun katta i tey nu ɲa da. Kun kun na mara ha ɲa kati yani kari. Wa samina, hi segundi be yaxaren ga nta munda yigon di nan butu yaxaren ŋa ma kan cugoratu. An ga ni butu yaxaren ŋa maxa banxore, maxa banxora kundi baren kamma. Sella ŋa diga ma da ga soyi. Koni wa mere me ɲani ke, yakulu ku, i ngewu hinnene. Dan kusa butu yaxaren ŋa ma kan cugoratu nanti, an ta sehena ɲaxen na. Yaxaren nta ke munda. Wa tasi'a, hi kabundi be yaxaren ga nta munda, na yaxaren payiba. Yaxaren nta ke munda. Hi tammundi almannu alayha wa ala walidayha. Na yaxaren ŋarti. Ko an ga tan kina ga na an ke ɲaxare be ko an diga men kamma, an ga tan kina, a ga na hoho da baranga na konno. Yaxaren nta ke munda. Yo gonu wa xeeri ɲaana na ŋa ni ga na ŋarti. An na tene ya yella ga maxa ɲaŋinda. A na ken do sere ŋa na gaja ga xoy ga dan katan ɲimme nanga da hoho ɲa, an na simmana xo, an na simmana xo, xo a sahante ɲaana kayiti ŋa ɲaxo ŋa. Ken cigira yaxare ke, a ni misiniya. An ga do hoho ki yella ŋa maxa kini. An ga do hoho kini mayi, yella ŋa haramma, n ke an da hijin. Haram paba, an paba xube ke, n ke an da taga. Hagidan ɲigo, ɲanda terende. Allah to bu. Allah to bu. Yaxaren nta ke moxo munda. Wa ahada ashara, 11 ndi, yaxaren ga nta munda yigo jikku 11 ndi, xo yigo na ɲaana an ken ga mulli konu ta ga mulli caka xo xa na bugunte. Yigo a na an ken ta tewono, an ta digamun, an ta kabande, an ta yaxaren ga ma kori yigo ɲaman ga na meɲi, i xa kina palasi ke nan tuya an ŋari. Yo, xa yaxaren kina nan ta kabandini, a nan ta ɲamarindini. Ke ɲaxarin dambe xa, ke ɲigun dambe xa, yaxare ke to kamma xa ti Allah kite ɲe xa. Amma igu mone bogati. Wa thani ashara. Jikku 12ndi yaxaren ga nta munda yigondi. A ɲaxen no yaxaren no soron ga na gaja kinen nan kuru, a nan ta hoho konno. Soron na giri na xana ɲaxen ŋa i na gaja. An ga tu kat nanti yambaxay. Soron na diga manke ɲimme kurunu. An da xima boga ɲaxen. An da soron talla ɲamba ɲaxen. Yaxare ken xibaare cona kine a maxa. Yaxare nga hata ga yaxi. A do sere ga na gaja, sere ga na hoɲaŋay. I ga nda tini xana ko a habe, i tini xana ko a, fo, i tini xana ko a kina da. An ke ɲaxen do soron na gaja. An na mugu de, an tuwaxun na rayi. Kure, an ta ho kono. Yaxaren ta ke moxo mun na. An na xawa sikka ɲaxen da, an na defa, na dema, masa na dema garen kamma de. Kay maxa ro wa ɲana kine. Ke moxo ma ɲa. Masha Allah, la quwwata illa billahi. Aywa, na simman sigi nan sigi yere. Yaxaru kuma ko sere ga bara, duna yugo ncu. Jikkunu 15. O nda sigi yere ba, ngena ke awa. Bon, masha Allah, nga hilandi be ko nan axi yaxare. An ga ra hin ko moxo be gelli kundu wa ganayi. Allah nta xeeri su ɲaana ke yigo da. A xanuye fofo nta xa n condo men. Allah nta haqqu sigindini. An do ken patana ho sire. An na maxa daga junubu kita. An ga ti sere be ta nta dagana, yaxaren na warande mundi kinayi, i dan ken digame wa tagaye. Yaxaren ga na yaxun bakken cabun kita, sariyan na kinayi, a ni yaxun bagan. Qur'an da ken ko. Hadisun da ken laban. Yaxare be ga na sabun kitani de. Iyo. Xo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. A ga na sabun kita, xo kubenu kundu, o hajiri kono kundu sasa. Xo an ken nan ke moxo sasa kundu. Xo an ken nan ke moxo sasa kundu. Walla yaxare be toranga ba kamma. Walla yaxare be kinen tana xa hana. Walla yaxare be kinen ŋa kumana texen ŋa. Walla yaxare be kinen ŋa roxono. A gumanta gilla kamma na katta xo fare. A ga da dambu yogonu me a ga di dambu. Wallahi billahi, a ga wode me diga me ko har san nki lungo day. France yande. Yo. A ci dagi me ɲange ɲa kuni. I daga taxe noxondi salondi. A kagu ɲaxare ngari. A tirindi foyi. Gadanŋe ɲaɲi naxa. Yigo ke hagari bogu yigo ke ya de, i me ɲange ɲa yere ga kuɲa di yakke. Ngano. Ga taxunu salondi. Yaxaren kusara tirindi. Ma tina mani soro aba. A ra tirindi o ke ɲayi de, nki luntay. A ti yigo ke di taɲa bogu du maxana yaxare ke dampu. Ti giri ke man nangi tirindi. A ga dampo i ti go an ken turiya ba. An turiya ma man nanga. Ke ke man bay hinna birene. Gella gana ga yinna ngedi ga me teringa. Ma ga di daga nanda mungun. Ke ano ga tanda. Europe yaxare ncu ho ga tini. Awa ho. A suwa an ni mena ke hay. An tambogu du maxa dampu. Sakka yaxaru benu ga ngaba tampendu Europe noxondi, mukumanu benu ga ma dalla i gari. Kunte dagara tu hinawo. A do yaxaru benu ga ɲaxo soro ganti ya siri. A do yaxaru benu ga nta haybe munda. Yaxaru yogonu wakkilene kinani katu. A yan pasangunta inta di kina bogume. Ku ɲaxarun ŋa hinnano. Yere wuraxun ŋi maxa, yohoraxun ŋi maxa. Nda ke wori an tambogu du maxa sere ndam. Xa yaxare be a na ɲi yaxunba ke sabu suntan maxa. Yo, an ke ga na yaxunba gandi durwanta an ke ɲa maxa. Xo yaxare be ga mu, a ga igon nene. A ga yaxayi, a ga munda ɲi de ŋo Europe, a kiɲe halle Europe birebe, a ti inta ga igon munda. I di kinaya, yelli gi kinay, i ti nda munda, kartumu, a ɲi ken konno xane. Walla yaxare be, a yaxinten ŋa kinen ŋa, igo yego haga saxa wure, a ga tara ŋa na, ŋa na ɲaxun bagandi, nke na ŋutu, a na xusa tinda igo ke munda. A na famuwa. Walla i yaxare be, a do kine hanan bogume, kine tana da wutu, a nimisi katta kine hanan ŋa, a na xusi yaxun bakke mundu kina kurun bakke maxa, nan ta xanu yanti maxa, a na garna xanu yanga maxa. Walla yaxare be, a yaxi yigon ŋa, ante yigo ke munda hayido a ni de mere muɲa de ŋene terran ŋa, lemmu kunda tere tan, an na mugu, i kenta yigon munda, a xanu yanti sondomen ŋa, hatte, kartuman tongono, a xanu yanta sondomen ŋa ko, ba lemmu lo, a xanu yanta sondomen ŋa ko, parce que an ɲimme ro Europe no, wanda an kayitin kita. An na famu wa de. Masha Allah, wala quwwata illa billahi. Walla yaxare be, a ga kayiti mundini. A na a ken paga Europe no xo ɲimme a de kayiti an da maxa. An ke nda nationalité. A na ta ni mun. Nke kenke. I hajuna dina gumen bane. Bo duna kenke baga toxo kundu a ke da. Mana me piki. O ga na ke yaxare mundi. I gunna ko ben canke yaxarun ŋa. Yaxarun xa na ko ben canke igun. Hi kenke. Dina gumen bane bane koti. Sere be ga bogu dinga. Kempantay. Gege genge. Matintoye hayi, malatoye hayi, diina gumen da. Campagne ŋa da. An na ken xamu ko ay, an na ke di go ke xani xallun ko. A na su fu. Keta ke yaxarin dambe keta. Hay kayiti mundiniya. A na yaxa ŋa magani kayitunun kita, a na ti ken taxa yaxundi. Ma yaxare su wari an ga ndan serinta sura ɲaxare ŋa kedi. Washrak. Takbe khair. Kira ki dair. An ga na maro ke ŋutu na riti. An ka hiti ŋa maxa nanti xo hatan binne. I balla ŋo su ga na i Faransi, an ken pay Faransi, i kumpa ino. Kayiti ŋo su maxa, hatan binne nta duŋen. Xa daga wutu maro kuma noxu tana an dalli. Kayiti nta maxa ɲa ha ritini. A ra hoho ɲananda. Sino ŋa kine jate goy. A di famin curiti. Awa keta ke. Xusamme ɲangon kiri a gelli wo tiri gantamma. An ga tiri ɲana kori an ɲokkun ŋutu. Camionnette ŋumu kubenu gano. I ga goliɲa ŋa soro ŋi xilli. An bay kuɲa xilli illande ma. Yaxare su yaxu bogu sabu gantamma xa an ga na ɲaxu bagandi. Yo, ke ɲa kabanten, kun xalle ɲa kabanten. Xa yaxare be kine ŋa torno, a ni yaxun bagandi a ma kabe. Yaxare be kine ŋa ta haqqun kinne, a ni yaxun bagandi a ma kabe. Yaxare be kine ŋa balla sakana batte ŋa, a ni yaxun bagandi a ma kabe. Yaxare be kine ŋa wati a ra ga nta xa hoda, a ni yaxun bagandi a ma kabe. Yaxare be kine ŋa tu, nan ti ra nta xa sikkiti kine ke haqqe ŋa, a ni yaxun bagandi a ma kabe. Yaxare be kine ŋa tana nta xa munda, walla ay megara tu nan ti kine ken ti munda. Xalas, ke ni yaxun bagandiniya. Yaxare be kine ŋa da jaga selin jagunday, nan ti wa karni, ke ni ma ɲi taxunu ke kine maxanu. Yaxare be kine ŋa ille soro maxa kafiri kin jiga bane, ke ni ma ɲi taxunu ke kine maxanu. Yaxare be watte ga gara ga inan contaminen, ke ni ma ɲi taxunu ku yaxarin na muni yaxun bagandi pakille mentiya. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية. تمر الليالي بنفسي ومالي، فيا قوم ما لي عن الموت سالي. Manin kono ko gaya. Manin kinin gemmeya. Manin kinan ken qabin, an ken qabe go teringa o go munguru kallenga. Tamuru layali gumen da ke ɲa kanda yere. Tamuru layali bi nafsi wa mali, fa ya qawmi mali anil mawti sali. Kota suxa garu hobagan ŋuyunga, hobagan jembenga, hobagan pakatinga, an ɲimmi wo ken toxo. Kat wo xortin sino kunan dangi. An da famu, 2020 dangi karama, 2020 dangi karama, ay baka ŋuyen. Subhana nda ke ɲa kanda, a ti tamurru layali, a ti urunga dangini, binafsi, i di ɲonkinga dagana, parce que kota suwa dangi, hobaga ɲonkinga, wa mali, hobaga inna buren kaya, a ti fa ya qawmi mali, en coro, mani xabonen keninga, harsa, anil mawti sali, harsa nkiga mungunu kalle.